大家好，𠊎係楊宗緯先生。𫣆今晡日愛來開始學踢踏舞了。𫣆來運動以前呢，𫣆來當重要个係做一段暖身，分身體較燒暖一息仔。這下𫣆跈等音樂來開始暖身。來，腳企較開兜仔，OK，對膝頭開始哦，膝頭頂圈，定定仔頂圈，越頂越大越好。OK，順等時鐘个方向。頂圈，係膝頭頂圈，毋係屎朏頂圈哦。好，來，𫣆換另外一隻方向。兩隻腳共下，順等頂圈。好，𫣆再過倒轉來。當好，定定仔，跈等音樂个速度，定定仔頂。OK，換方向。當好。OK，𫣆來踏步。感覺若个重心緊在換腳。啊，手乜擎起來。盡量莫同手同腳就好。很好。好，來，一隻腳企等穩。好，換片。重心到一隻腳定定，身體保持平衡。好，來，腳目珠來頂圈，腳目珠頂圈。當好，好，換片，由內向外。七、八，好，再過換片。七、八，換片。好，順風。好，換片哦。好，面前向內囉。好，換片。好，順風。OK，換片。OK，差毋多了，來，腳拂拂啊。來，𫣆接下來愛來認識一下踢踏舞个鞋个發出聲个地方。𫣆接等來紹介一下踢踏舞，跳踢踏舞發出聲个地方。面前這隻地方安到ball，愛記得哦，ball，摎英文个球共樣，ball个意思都係用腳尖、腳板面前个位所。後背安到heel，腳踭个地方，ball摎heel。好，接下來𫣆就接等來開始來跳踢踏舞。這下連等上一節課學習个舞步，大家毋知還記得無？𫣆有學過包括ball heel heel，三拍个音樂，ball heel heel，還有當重要个就係hop、stamp、hop、stamp、hop、hop， stamp、hop、hop，還有𠊎第一節課都可以都有練到个shuffle ball change，shuffle ball change，慢个摎遽个係共樣个。OK，𠊎都這下開始來跈等音樂來練習今晡日个進度。哦，去哦，去哦，開始。OK。哦，去哦，去哦。乜做得講step去哦，去哦。OK，stamp hop hop，這是hop。好，好，回來，哦，去哦，去哦。做得感覺自家个聲。Stamp hop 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 hop。來，第三個試看啦，stamp toe hop，唸出來。Stamp toe hop toe hop。 Stamp toe hop。 Stamp toe。OK，ball heel heel。三步還加一隻shuffle ball change。換片，這是step heel heel。Shuffle ball change，yes。習慣一下。Step heel heel shuffle ball change。 Step heel heel。好啦，第二，stamp hop hop一樣。Shuffle ball change，換片，hop hop hop。Shuffle ball change，再來。Stamp hop hop。 Stamp hop hop。好，第三隻，stamp toe hop，加一隻toe。Shuffle ball change。很好，stamp toe hop toe hop。 Stamp toe hop，可以嗎？好，第一個，step heel heel。Shuffle ball change，換邊。Shuffle ball change，step heel heel。 Shuffle ball change, step heel heel。好，第二段，stamp hop hop, stamp hop hop。Shuffle ball change, stamp hop hop。 Shuffle ball change，再來，stamp hop hop。 Stamp hop hop。好，加一個toe，stamp toe hop。 Toe hop。Shuffle ball change, stamp toe hop。 Shuffle ball change。OK，好來，walk，還記得無？Shuffle ball change，行三步，三個walk。 Shuffle ball change, shuffle ball change，一，shuffle ball change, shuffle ball change，換邊，三個walk。 Shuffle，滴ball，滴ball，滴ball。 Shuffle ball change, shuffle ball change，滴ball，滴ball，滴ball。惜福保全，惜福保全，很好哦。惜福，再來哦，一、二。惜福保全，惜福保全。OK，下一段，保起哦起哦。上一節課有練習過个。Step heel change，兩隻heel，保heel heel step heel change。這隻協調當重要。保heel heel，保heel換。heel倒轉來，然後換片，保heel。保heel step heel change heel heel step heel，很好，習慣一下。Heel change。好，最後一趟哦。Heel change heel heel。OK，差毋多囉。好，腳甩一甩，這段就練習到這片。跳完以後，歇睏一下，來休息一下。這下接等愛學習一隻當重要个舞步，安到Pedal Rose。都講pedal都好，全世界大家都聽得識pedal。Pedal這一隻舞步呢，一隻腳都做得發出四隻聲。OK，這下就開始來練習試看啊。第一隻，還記得這安到麼个？Dig。然後shuffle的第二聲轉來个聲，安到brush，brush backward。沒有人講spank，毋使記恁多，都記brush就好了。Brush，第三隻聲下去係保个聲，第四隻聲係heel。然後換重心換腳，故所dig，出去，拉轉來，brush and ball heel，拈出來，做得幫助你去記身體个動作。Heel，故所拈出來，dig，brush and ball heel，dig，brush ball heel，身體重心控制好就好，換重心，dig，brush ball heel，dig，brush ball heel，四隻聲都當重要。OK，接下來𠊎跈等音樂來練習pedal个練習部分。OK，共樣一慢个開始哈。One, two, dig, brush, ball, heel, dig, brush, ball, heel。 Dig, brush, ball, heel。很好啊，dig, brush, ball, heel。唸出來。Dig, brush, ball, heel. Dig, brush, ball, heel。𠊎試看啊，兩隻腳个，一隻慢个，滴嘎答咚，滴嘎答咚，dig, brush, ball, heel。Dig, brush。腳个摎慢个係共樣个哦。Dig, brush, ball, heel。 Dig, brush, ball, heel。一、二、三、四。這下愛記得，摎慢个係共樣个。Brush, ball, lead。很好，對，越來越好了。Good。很好。差不多了，越來越好了。好，𠊎做三隻腳个，滴嘎答咚，滴嘎答，滴嘎答咚，stamp，stamp，都有一句話个感覺。滴嘎答咚，滴嘎答咚，stamp，stamp，這叫做pedal。還有一個很細的協調，多多練習。其實坐等乜做得練習pedal。好，來試看啦，六聲个pedal。滴，brush，滴，brush，ball，heel。Yes，對，面前个滴brush，再過做重複一擺。滴brush，滴brush，ball heel，做得等一下毋怕。滴brush，滴brush，ball heel，換片。滴brush，滴brush，ball heel，也有六隻聲。Ball heel，滴brush，滴brush，ball heel，很好。滴brush，滴brush，ball heel。滴brush，滴brush，滴brush，還有客家調个囉。滴嘎滴嘎滴嘎滴嘎滴嘎滴嘎，stamp，換片，換片，stamp，一隻記號，換片，換片，double pedal。換片。好。好，回來，慢的來，一隻，四聲的，yes。跳一下去，滴brush ball heel。好，來，速度加倍哦，一倍哦，滴嘎答咚。很好，六聲的，六聲。四隻四聲个。四聲个，六聲个，兩隻。換片。六聲。換片。六聲。換片。六聲。啊，再來哦。好，我們放慢來。滴。仰仔加速度，盡遽盡慢，摎盡慢个pedal係共樣个。OK。OK，四聲，這個double time。OK，六聲个，來，兩隻，換片，換片，stamp。Stamp，再來。OK，差毋多了。OK，慢。記得這很多pedal，速度做得調到當遽當遽，啊，愛花時間練較多兜仔。OK，brush ball heel。好，OK，差毋多了，腳㧒㧒啊。好，今晡日就到這片，承蒙大家，正來尞。